A las 3:33 en punto, mi teléfono vibró como si rezara. No era una llamada, era una foto que no tomé. La iglesia de San Lázaro, de noche, y una frase escrita con tinta corrida, la misa de boda a las 3:33. Me reí, porque nadie se casa a esa hora. Luego olí el aire. No sé cómo explicarlo, incienso y un perfume dulce, demasiado íntimo, como cuello tibio después de bailar. La invitación llegó al mediodía, pero el sobre estaba frío, casi húmedo, y tenía una mancha que parecía cera o sangre vieja. En la esquina, el nombre del novio, Tomás. Mi mejor amigo. Debajo, el nombre de la novia, Irene. No la conocía. Cuando abrí el sobre, cayó un cabello negro, largo, perfectamente peinado. No era mío. El papel, en relieve, tenía otra línea, escondida bajo la luz. Dios perdona, pero el anillo no. Tomás me escribió, no faltes. Necesito testigo. Y luego añadió, como si fuera broma, trae una vela. Aquí se va la luz. Esa noche soñé con una mano femenina, uñas rojas, apretando un anillo contra mi labio. No era un beso. Era una marca. Y al despertar, tenía en la boca el mismo sabor que en el sueño, metal, sal y un amén dicho al revés. Te juro que lo primero que escuché al entrar fue mi nombre, aunque nadie me conocía allí. La iglesia estaba abierta, pero el pueblo afuera dormía como si alguien hubiera bajado el volumen del mundo. Tomás me abrazó con fuerza. Olía a nervios y colonia cara, esa mezcla que anuncia un pecado elegante. Irene estaba a pocos pasos, cubierta por un velo fino. No pude verle los ojos, pero sí la boca, una sonrisa mínima, peligrosa, como si supiera un secreto mío. El sacerdote llegó sin ruido. No caminaba, parecía deslizarse. Su sotana estaba impecable, y aún así, al acercarse, sentí olor a agua estancada. Comenzó la misa sin saludo, sin explicación, como si el tiempo estuviera atrasado. Y entonces lo vi, no parpadeaba. Ni una vez. Sus ojos, secos, miraban el anillo que Tomás llevaba en el bolsillo, como si el metal fuera un animal vivo. El coro ensayó un aleluya demasiado bajo, demasiado lento. Entre nota y nota, alguien susurró detrás de mí. No mires el altar cuando marquen las 3:33. Yo miré igual. Encima del altar, donde debería haber flores, había un cuenco de plata y dentro, un anillo. No el de Tomás. Uno antiguo, grueso, con una inscripción gastada. Irene giró apenas el rostro hacia mí. Bajo el velo, sus labios formaron una frase silenciosa. No soy la primera. Y en ese instante, el reloj de la torre dejó de sonar, para esperar exactamente a las 3:33. Cuando el reloj marcó 3:33, el anillo no cayó, respiró. Así lo sentí, como si el metal tomara aire. Tomás lo sacó del bolsillo, temblando, y por primera vez supe que él no estaba celebrando una boda, estaba pagando una deuda. El sacerdote alzó la mano, y el silencio se volvió espeso. El cuenco de plata parecía más profundo de lo que era, el anillo dentro brillaba sin luz. Antes de unirlos, dijo el cura, debemos recordar quién los une. Irene dio un paso. El velo dejó ver parte de su cuello, una piel impecable, casi luminosa. La belleza a veces es una advertencia. Tomás tragó saliva y me miró como pidiendo permiso para caer. Cuando el sacerdote tomó el anillo antiguo, sus dedos no tocaron el metal, lo rodearon, como si estuviera caliente. Y lo estaba. Lo vi por la manera en que Irene cerró los ojos, como si alguien la acariciara por dentro. Este anillo no promete amor, murmuró el cura. Promete pertenencia. Tomás intentó bromear. ¿Pertenencia a quién? El sacerdote sonrió sin dientes.
a lo que ustedes ocultaron. Entonces ocurrió lo imposible. Al acercar el anillo a la mano de Tomás, se escuchó una voz femenina en la nave, suave y sensual, como un rezo al oído. «Devuélveme mi nombre». Yo me giré. Nadie. Pero la voz siguió, ahora desde el altar. «Devuélveme mi dedo». Irene miró la inscripción del anillo y susurró, como si lo leyera desde una vida anterior. «Hasta que la culpa se seque». Y en mi garganta, sin querer, se me escapó un pensamiento que no era mío. Dios perdona, pero el anillo no. La puerta del confesionario se abrió sola, y aún así escuché tacones. Irene entró primero, como si el lugar le perteneciera. Yo no debería haberla seguido. Pero cuando ella me miró, sentí esa mezcla de miedo y deseo que te hace cometer errores con gusto. «Tú eres el testigo», me dijo. «Por eso el anillo te llamó». Quise reír. No pude. Desde dentro del confesionario, la voz del sacerdote salió como humo. «Confiesen, antes de prometer». Tomás se arrodilló. Su voz se quebró. «Padre, no fue mi intención». Irene no se arrodilló. Se sentó. Cruzó las piernas con lentitud, y ese gesto tuvo algo de blasfemia elegante. No era vulgar, era peligroso. El aroma dulce volvió, más fuerte, como si la iglesia respirara por su piel. «Padre», dijo Irene, «mi pecado tiene nombre». El sacerdote guardó silencio. Entonces ella soltó la frase como quien deja caer una copa. «Yo no soy Irene». Tomás levantó la cabeza, pálido. «¿Qué estás diciendo?» Irene acercó sus labios a la rejilla, y su voz se volvió un secreto caliente. «Soy la que se quedó en ese anillo cuando él juró amor a otra, y luego la dejó ahogarse en vergüenza». Yo sentí un golpe en el pecho. Vi, por un segundo, una mujer mojada, cabello pegado al rostro, uñas rojas, y el mismo anillo marcándole la piel. El sacerdote susurró: «Dios perdona si hay arrepentimiento». Irene sonrió, casi tierna. «Perfecto. Que Dios perdone». Y apoyó la mano en la madera, como esperando un beso. Pero el anillo, no. Las velas se encendieron al mismo tiempo, pero la sombra de Irene no apareció. Lo noté porque mi propia sombra sí temblaba en las paredes, nerviosa, humana. La de ella, nada. Solo luz. Tomás intentó huir. Lo vi dar un paso atrás y chocar con el banco como un animal atrapado. El sacerdote no se movió, y aún así Tomás dejó de retroceder, como si una mano invisible le apretara los hombros. «Continúen», ordenó el cura, y el coro respondió con un canto que sonaba a agua entrando en pulmones. Irene levantó el velo por fin. Su rostro era hermoso, sí, pero no de esa belleza tranquila. Era la belleza de una estatua que te mira de noche. Sus ojos no tenían brillo, tenían profundidad. Como un pozo. Me tomó de la muñeca. Sus dedos estaban fríos y suaves. Demasiado suaves. Me acercó su mano izquierda. «Mira», susurró. «¿Ves mi dedo anular?» No había marca de anillo. Ni línea blanca. Nada. Como si nunca hubiera pertenecido a nadie. O como si el anillo le hubiera borrado la historia. Tomás lloró sin lágrimas. «¿Qué quieres de mí?» Irene se acercó a él. Su voz fue dulce, casi seductora. «Quiero que jures lo mismo que me juraste a mí, y que lo cumplas». Tomás negó, desesperado. «Yo nunca te conocí». El sacerdote, por primera vez, parpadeó. Una sola vez. Y ese parpadeo fue como un trueno. «Mentira», dijo. «La culpa siempre reconoce su casa». Irene puso el anillo antiguo sobre el altar.
El metal vibró. Si no recuerdas, el anillo te enseñará. Y el reloj, como una boca, volvió a masticar el número maldito, 333. El coro cantó mi infancia, y yo nunca les dije mi infancia. Esa fue la primera señal de que algo me estaba leyendo por dentro. Las voces subían y bajaban como olas. No era música, era una advertencia. Entre cada verso, escuchaba el sonido de agua, goteos que no venían del techo sino de algún lugar más profundo, como si la iglesia tuviera pulmones llenos. Irene caminó hacia Tomás y le acomodó la corbata con un gesto íntimo, casi cariñoso. La escena parecía romántica, hasta que vi su pulgar rozar la garganta de él con la precisión de alguien que mide un pulso. «Di tus votos», le pidió, suave. Tomás miró el anillo sobre el altar como quien mira un arma. «Te prometo», balbuceó, «serte fiel». El anillo respondió con un chasquido metálico, y de pronto las bancas olieron a mar. Yo vi manos mojadas aferrándose a los bordes de madera. No era visión completa, era un destello, pero me bastó para vomitar miedo. El sacerdote alzó el cuenco de plata. La fidelidad no se dice. Se paga. Irene se inclinó hacia Tomás, tan cerca que su respiración le tocó la piel. Y ahí estuvo lo sexy de lo prohibido, no por desnudez, sino por dominio. Por la manera en que Tomás tembló como si ese aliento fuera un pecado. ¿Recuerdas la noche del río?, susurró Irene. Tomás cerró los ojos, derrotado. Yo solo me fui. El coro, entonces, cambió la letra. Ya no cantaba a Dios. Cantaba un nombre femenino, repetido como rosario. Clara. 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 Y el anillo vibró con celos, como si odiara que alguien más pronunciara a la muerta. La sangre no cayó del cuerpo, cayó del juramento. Cuando Tomás dijo sí, una gota roja apareció sobre el anillo, como si el metal sudara culpa. No, susurré. Esto no es una boda. Irene me miró y por primera vez vi algo humano en ella, tristeza. Luego volvió la máscara. Claro que es una boda, dijo. Solo que el novio se casa con lo que hizo. El sacerdote tomó la mano de Tomás. El coro cayó. La nave entera esperó. Pon el anillo, ordenó. Tomás intentó resistir, pero el dedo se movió solo. El metal entró con facilidad y luego apretó. Se oyó un crujido leve, como madera húmeda. Tomás gritó, no de dolor físico, sino de recuerdo. Vi el río. Vi una chica joven, Clara, con vestido claro, llorando, pidiendo que no la dejara sola. Vi el reflejo de la luna en el agua y el reflejo del anillo en su mano. Vi a Tomás alejándose, sin mirar atrás. No la empujó. Pero la dejó. Y a veces dejar es la forma más limpia de matar. Irene se acercó al oído de Tomás con una ternura venenosa. Dios perdona si lloras. Tomás lloró. Irene sonrió. Pero el anillo no negocia. El sacerdote extendió el cuenco de plata hacia mí. Testigo, falta tu parte. ¿Mi parte?, pregunté, helado. Y el anillo, desde el dedo de Tomás, susurró como si hablara con mi boca. Tú también estabas aquella noche, mirando. Yo no recordaba. Hasta que recordé. Recé, y la iglesia me respondió con una carcajada. No fue una risa fuerte, fue un sonido breve, contenido, como si las paredes disfrutaran mi desesperación. Yo sí estuve esa noche. No en el río, en el coche. Esperando a Tomás. Riéndome de sus mensajes, diciéndole que venga, déjala, no te arruines la vida. No la maté con mis manos, pero la empujé con mis palabras. Y ese tipo de pecado no deja huellas,
hasta que un anillo decide recordártelo. El sacerdote se acercó a mí. Su rostro ya no parecía humano a la luz de las velas. El testigo no viene a mirar. Viene a cargar. Irene levantó la mano y el velo cayó sobre sus hombros como un manto funerario. Yo solo quería justicia, dijo, pero el anillo quiere otra cosa. Tomás se arrodilló, suplicando. Padre, perdón. El sacerdote respondió sin emoción. Dios perdona. Y señalando el anillo, añadió. Pero él conserva. El milagro ocurrió al revés, en vez de liberarnos, nos ató. Las velas ardieron más alto, y en la cera vi rostros, como si las almas fueran insectos atrapados. El coro volvió, cantando al revés, como si cada palabra deshiciera un pedazo de nosotros. Irene se acercó a mí, tan cerca que su perfume me mareó. Si sales de aquí, susurró, el anillo irá contigo. ¿Y si me quedo? Entonces te quedas, conmigo. No sonó como una promesa romántica. Sonó como una sentencia. Y aún así, en algún rincón oscuro de mi corazón, algo tembló, como si el miedo también pudiera seducir. A las 3:33 por última vez, entendí el chiste cruel, la boda era una cerradura. Y el anillo, la llave. Tomás ya no gritaba. Respiraba rápido, como si tragara agua invisible. Su dedo estaba amoratado. El metal no lo soltaba. El sacerdote levantó el cuenco de plata y lo vació sobre el altar. No había hostia. Había otro anillo. Más pequeño. Más nuevo. Esperándome. El pacto requiere equilibrio, dijo el cura. 2 culpables. 2 dedos. Irene me miró con una ternura que no merecía. Yo no vine por amor, confesó. Vine porque el anillo me despertó. Me guardó años. Me prometió que alguien pagaría. ¿Y tú? Pregunté, con la garganta rota. ¿Qué pagas tú? Por primera vez, Irene pareció cansada. Yo pago existir en medio. Ni cielo ni tierra. Solo el metal. Tomás, en un hilo de voz. Perdóname. Irene lo besó en la frente. Un gesto casi santo. Dios perdona, dijo. Luego tomó mi mano, la puso sobre el anillo nuevo. La plata estaba tibia, como piel. Pero el anillo no. Cuando el metal tocó mi dedo, sentí un clic. No de joya. De cerradura. Y la iglesia, al fin, exhaló. Las puertas se abrieron. Afuera amanecía. Tomás salió, libre. Yo quise seguirlo, pero no pude. El anillo tiró de mí hacia atrás, suave y firme, como una mano femenina. Irene susurró, pegada a mi oído, como un rezo sexy y terrible. Ahora tú eres mi testigo, para siempre. No me llevé el anillo me llevó a mí. La mañana afuera era real, pájaros, motos, gente comprando pan, pero yo caminaba como si aún estuviera dentro de la iglesia. El metal en mi dedo no brillaba. Latía. Y cada latido tenía un número, 3. 3. 3. Intenté quitármelo en el baño de un café. Agua caliente, jabón, aceite. Nada. El anillo no giraba, se aferraba como si tuviera memoria de mi piel. Cuando me miré al espejo, vi algo que no estaba antes, una línea finísima, como un rosario tatuado alrededor del dedo. Y en el centro, una palabra que aparecía y desaparecía con mi pulso, Clara. Mi teléfono vibró. Mensaje de Tomás, estoy bien. No preguntes. Gracias. Luego otro, sin remitente, los testigos no se van. Esa noche, a las 3:33,
El cuarto olió a incienso y perfume dulce. La luz se apagó sola. Y en la pantalla del móvil apareció una foto nueva. Yo, dormido, con una sombra femenina sentada en el borde de la cama. No le vi el rostro, pero sí los tacones. Sí la postura. Sí esa calma peligrosa. La voz llegó como un susurro pegado a mi oreja, tan íntimo que me erizó la piel. Dios perdona, pero el anillo no. Entonces entendí la trampa final. Tomás salió libre porque yo tomé el lugar del ancla. No era castigo. Era continuidad. Una boda eterna. Y mi dedo, por primera vez, se movió solo, como si quisiera señalarme el altar invisible donde ahora vivo.